Давай, 2 минуты борьбы лёгкая. Спортивный клуб дзюдо «Эдельвейс» имени Турпал-Али Кадырова готовится к очередному первенству России. Работают в усиленном режиме, в день две тренировки. Благодаря таким стараниям воспитанников клуба за 5 лет существования «Эдельвейс» заявил о себе на весь мир. В 14-м году у нас ребята юношеские, шесть человек попали в сборную России. Ребята, если почаще выезжают, они бывают уже как бы и раскованнее, и свободнее. Чем больше выступают на больших аренах, тем они уже чувствуют себя увереннее. Вот это и есть большой плюс, то, что мы имеем возможность выезжать. Спортивный клуб «Эдельвейс» смело можно назвать олимпийским резервом страны. С первых дней существования клубом руководит Амруди Эдельгериев. Он внёс огромный вклад в развитие дзюдо республики. Его труд по достоинству оценили и в других регионах. В ходе отчётно-выборочной конференции его избрали на должность президента Федерации дзюдо Северо-Кавказского федерального округа. Кандидатуру Эдельгериева поддержали четыре региона из семи. Мне очень понравилось в программе Амруди Эдельгериева такой факт, где он говорит, независимо от того, что поступят деньги или не поступят от спонсоров и бюджета, я буду поддерживать Федерацию дзюдо Северо-Кавказского федерального округа. Это очень важный момент. Мы лишний раз убедились, что это наш кандидат, и мы будем за него голосовать. В том, что Амруди Эдельгериев справится с поставленной задачей, можно судить на примере первого профессионального клуба по дзюдо «Эдельвейс». Для спортсменов созданы все необходимые условия, начиная от экипировок, заканчивая спортивными залами со всеми удобствами. Воспитанники «Эдельвейса» проходили сборы в самых разных странах. Теперь же готовиться к турнирам дзюдоисты могут у себя дома, в недавно открывшемся спортивном комплексе «Высокогорье» Чеберлое. А то, что Амрудина Эдельгериева избрали президентом Северо-Кавказского округа, это для нас является ещё одним стимулом выступать лучше, увереннее. Это является то, что наш клуб, в принципе, признали лучшим. Большинство воспитанников клуба — перспективные юноши и юниоры. Руководство клуба убеждено, что подготовка достойного резерва — залог будущих побед на мировой арене. Своим опытом и знаниями теперь Амруди Эдельгериев готов делиться со спортсменами республик СКФО. Миссия сложная, но выполнимая, говорит он. Мелла кхин дуккха а ега дезар бен кхин тӀекхетам дац, Дала мукъ лахь. Дзюдо иццалц республика развивать ян гӀиртина, бахьанаш лелийна. ХӀинца Северный Кавказехь полностью массо а агӀор развиваться дан къа ега деза. «Эдельвейс» ва почти 5 лет дуккха результат дина, дуккха къа а егга. 1000 кӀант хьалкхиа а вина, первый месташ яха, чемпионат России результат дина, Европе результаташ йина. ТӀаккха хӀинца бен начало яц, хӀинца вот-вот баккхий йолуш бу, Дала мукъ лахь, кхидӀа ближайшие несколько лет основной результат дӀагайта дагахь ду, дика бераш кхин а аьлла хеташ, хӀуманаш дика результат дина аьлла хеташ, Дала мукъ лахь, вай республикера. Поздравить Амруди Эдельгериева с новой должностью и пожелать успехов чеченским дзюдоистам на первенстве России приехал и глава республики. Чемпионат России кхача боху, вайна йоккха успех ю тӀаккха. Дала дӀабаханаш, тӀедала дезаш долуш, шу латадала дезаш долуш, хӀара массеран долуш, дагаш дала, дара, хьалха дона, клуб лелаш вара дона, хӀинца дона, хӀара дона. Президент Федерации СКФО дона, хӀоттийна дона, болх дона, беркате бала суна, Дала беркате войла, дона, оха вай махка дона. Дуккха дона, дзюдо тӀехь болх бина, тӀаккха кхечу регионашкахь вай ма-хаъара дона, хан йоккха лелош, важа лелош, тӀаккха спортсменашна дона, тӀаккха продвигаться бойтуш дона, тӀаккха условияш мел чӀогӀа йичий дона, шен хан, шен вес дона, ахь дона, юкъахь дона, суьдхочо дона, нийса лелош ца хилчий, болх ца боьду, ахь вай махкахь дона, пример хӀоттийна вай регионна. Гайта а гайтина, иза айхьа ваха лаьаш воцуш, руководство дона, федерация дона, дзюдо дона, Россия, массара а хьо хила веза аьлла, хьо цига вахийтина, вай дог тешаш ду дона, СКФО дона, дика порядок хир ю, тӀаккха вай спортсменаш дона, кхин а хьо гӀо накъостал дийр ду аьлла, дог тешаш ду тӀаккха. Уже дона, шуна хаийта лаьа дона, дика хаза кечйина дона, зал ю, уже проект дона, хьайна дона, в ближайшее время вай е дӀа йолур ю, да, юха дона, вай мелла сиха яккха а яьккхина, хаза шайга условияш йолуш, тӀаккха массо а дона, тӀебаьхкина хьеший тӀелаца йиш йолуш дона, дуьнен чохь хила ма-хиллара евростандарт ю, вай шу дӀадаханчу тоьллагина зал ялла, тоьлла хир ю шу и дона, тӀаккха вай Дала мукъ лахь кхин сов бераш привлекать деш, ТӀаккха вай дона, вай бераш, вай тӀекхуьучу чкъор дона, баккхийчаьрга хьоьжуш хуьлу дона, тӀаккха аша бохург цара дан до хьалоцу, тӀаккха тӀекхуьучу чкъор дона, кхета а деш дона, гал новкъа ца хуьлуьйтуш, вай махкахь дона, барт боцчу хенахь, хӀун хилла вайн хаьа шу, тӀемаш хилла, нах дона бойуш, нах лечкъош. ТӀаккха маца хилла нохчий, нохчий вен-вен дӀавоьдуш, цӀа маца хилла, и хилла йиш йоцуш ма ду и дона вайн юкъахь. Цундела вай дона, Дала мукъ лахь, бертахь а долуш, дона, вайн долуччу долуш кепара дона спортсменашна вай накъостал деш, спортсменаша вай къоман накъостал деш, дикачу агӀор цӀе йоккхуьйтуш дона, дехар ду вай дона, Дала аьтту бойла, Дала могуш-маьрша долуш, иза аьтту болуш, оза а дехийла дона, Дала дона, спортехь кхиамаш болуш, доьзалехь барт болуш дона, кхана дона, къематде дона, Дела реза волчу некъа тӀехь долуш дона, ирсел ду, Дала аьтту бойла массеран. После этого глава Чечни пообщался с дзюдоистами и даже предоставил им возможность отработать приёмы. Судья, да, правил, галя, да, да. О, да, удержали. А в конце встречи памятное фото. И хотя на нём сложно будет разглядеть каждого из дзюдоистов, главное, что в кадр поместились все. Алхазур Керимов, Аза Исаева, Мурад Альбукаев, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.